Alisau Masohi. Ma Alisau Masohi, mai hormati. Bukang sabarang. Raja-raja Honda Deleng Amahe saja yang pi di pusat berjuang. Disponsori oleh Raja Waraka. Setelah peletakan batu pertama, Presiden Soekarno tanya, "Kota ini kota gotong royong. Bapa Raja, gotong royong deng bahasa Maluku itu bagimana, apa?" Masohi. Peletakan batu pertama dengan kota Masohi adalah suara dari Raja Waraka. Tidak ada raja-raja lain. Di samping Presiden Soekarno itu, Pak Raja Waraka itu terus didampingi. Ingat itu sejarah. Jangan lupa itu. Maka terjadilah sukses yang sekarang berkembang luas menjadi kota Masohi. Sampe Raja Tamilou meninggal di Masohi, Tomagola. Dorang-dorang itu yang berjuang ke pusat. Lah, sampe skarang baru orang Seram baru mau jadi wakil. Raja-raja Seram berjuang. Daerah tingkat dua akang tinggal di Seram, khususnya kota Masohi, onderafdeling Kecamatan Amahei. Sejarahnya bagitu. Orang Seram mau maju ka, mau balong. Mau pegang daerah sandiri ka atau mau balong? Masohi, Ma Alisau Masohi, mai hormati mutuane. Mayamio saka Masohi, mai oku yanao, oke laya, mai hormati.